Koitobang a YouTube channel a comment off hi a on kibol theilou lai hon hiche hi ina jui diuvin kahin seme. YouTube ma nalut ding, jou tengle your channel kitina chun lut in lang. Hiche kei a hin, hiche a pat hin nave u hitin, hiche ve leu hen. Hiche video hi gave leu hen, comment hi, comments are turned off akitin. Hiche comments are turned off kiti pen hi, hoiya pat na hilou le iti on bol ding ham ti chu ana ve u hitin. Hilanga hi khatvei back bol u hitin, chujou phat tengle YouTube Studio a nalut ding. YouTube Studio a nalut jou phat teng chule hitia hi hung um ding ahin. Hiche teng chule nang a comments um theilouna pen chu hiche ahin, hichea hi nalut ding. Jou tengle hiche pencil dot kipe pen hi gakhoi le chun, hiti hin hung um intin. Advanced setting ahilou basic set information kiti hi namu diu ahin. Hiche advanced setting a hi nalut ding, galut le chun allow comment hi, hiche ve leu chun. Comment, allow comments ahin off ahin. Hiche hi on nabol ding, on nabol jou tengle achung langa save kiti pen chu na save ding. Tuni kisave tan, khatvei bon in back bol u hitin, tun YouTube langa chun lut kit leu hen. Hiche YouTube ma nalut jou teng chule gave le chun your channel kitina pen a hi nalut ding, nalut jou tengle hiche comment um theilouna pen pa chu galut kit le chun, gave le chun hiche hi ahin, injo a comment lut theilouna pa chu. Tuhin ve leu chun comment jong kibol thei tan, comment jong koitobang hijongle comment ahin bol thei tan, comment ho jong tin akimu thei tan. Hitia chu koitobang comment off on kibol theilou lai hon, hiti chun nabol leu chun na comment u on hithei tante.